Bien amigos, ya estamos aquí nuevamente en un programa más de Así Suena Veracruz y en esta ocasión nos visita el grupo Relámpago Norteño, que le damos la bienvenida. Y bienvenidos amigos aquí a su programa Así Suena Veracruz. Bienvenida Mónica, como siempre. Hola Rafa, muchas gracias. Bien, pues le mandamos un saludo muy cordialmente a todos ustedes amigos que nos están viendo ahí en sus casitas en su programa Así Suena Veracruz, y vamos a platicar un poquito aquí con los amigos de Relámpago Norteño, que nos comenten cómo comienza este proyecto de este grupo y de dónde viene. Muy buenas tardes, gracias por la invitación. Nosotros somos el grupo Relámpago Norteño. Tenemos un año con este proyecto, grabando 4 discos y 2 que están pendientes por grabar. Pura música original. Yo soy el compositor de este grupo y queremos hacer un proyecto de lanzar este grupo con pura música original. Oye, qué bueno es eso, porque la verdad están ahora sí ofreciéndoles a todos ustedes la música que están pues creando, y eso es bonito porque aquí está ese espacio precisamente para eso, para que ustedes den a conocer sus temas, lo que los grupos están haciendo, y pues de antemano pues yo quisiera también aprovechar, invitar a todos los amigos que nos ven y que pues quieran participar en este escenario de Así Suena Veracruz. Aquí está el espacio para ustedes, y los interesados pueden llamarnos al 2281-092014 y al 2288-463722 o en su correo Así Suena Veracruz TV@gmail.com. Así es de que pues les damos la bienvenida. Vamos a presentar a los amigos de Relámpago Norteño. ¿Cómo se integra? A ver, Mónica, si me hace favor. Así es, Rafa, pues para el público de Así Suena Veracruz vamos a presentarles a cada uno de los elementos de Relámpago Norteño. ¿Cómo te llamas? Hola, buenas tardes, mi nombre es Víctor Hernández, baterista del grupo Relámpago Norteño. Mario Domínguez, bajista y segunda voz. Laureano Saldaña, compositor del grupo Relámpago Norteño. Vicente Hernández del acordeón. Gracias. Buenas tardes, mi nombre es Magdaleno Hernández, bajo sexto y primera voz. Bien amigos, pues ya tenemos aquí ya pues captada la información de cómo se compone el grupo Relámpago Norteño, y pues nos vamos a ir a la música, claro que sí, y pues a ver qué tema nos van a presentar estos dos temas así pegaditos. 2 norteñas, la primera se llama Licor Especial y la segunda Si Nada Me Iré. Bien, pues nos vamos a la música y regresamos en unos minutos con más de Así Suena Veracruz. Me fui al bar, porque su amor lo quería yo olvidar. Pero después de tomarme una botella, otra vez la volví a recordar. No me sirvió emborracharme y quererla olvidar.
ayudara a olvidar. Que te tomaras 2 o 3 botellas y que jamás de ella te vuelvas a acordar. Llegué a esta vida sin nada y así sin nada me iré. La vida es una pasada, por eso la gozaré. Llegué a esta vida sin nada y así sin nada me iré. Tráiganme todo el tequila, todo me lo tomaré. Llegué a esta vida sin nada, por eso disfrutaré. Quiero tener 1000 amores, que me digan los doctores, que de amor yo moriré.